Obamızı terk eyle. Bu obaya huzur yeniden gelmeli Korkut Bey. Yoksa kayı yüzünden Dodurga da elinden gidecek. Beyler, birliği kabul ederken müşküllerin olabileceğini hepiniz bilirdiniz. Bütün bu olabileceklere rağmen birleşelim dedik. Artık oyun bozanlık edilmez. Senin keyfin yerinde. Kayının yaralıları dertleri sayesinde kesen doldu tabii. Densiz! Kopartırım senin o dilini. Herkes haddini bilsin. Burası benim toyum. Kayılar ihanetlerinin bedelini ödesinler. Yoksa kan gövdeyi götürür. Diyet isteriz, bedel isteriz. Korkut Bey'in otağında beyler bizden bedel isteyecektir. Ödemediğimiz bedel kalmadı zaten, bunu da öderiz. Biz o bedeli öderiz de üzerimize yapışan bu hainlik yaftasından nasıl kurtulacağız? Onca düşmanla cenk ettik. Hiçbiri Hamza kadar canımı yakmadı. Ya başından beri hain oysa? Bizi kıyıma o götürdüyse? Hamza Gündoğdu'ya öfkesinden bu hale gelmiştir. Ne yapacağız ana? Kayı ahalisi yeniden göçen eder. Kayı için göç, azayla koşmaktır Ayma. Göç için ne takatımız ne de malımız vardır. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Tuğtekin. Her ihanetin bir bedeli vardır. Er geç o bedel de ödenecektir. Bedel mi? Sen buna bedel mi dersin abi? Biz size obamızı, soframızı açmakla fazlasıyla bedel ödedik zaten. Ha! Ya! Ahval nedir Tuğtekin? Ahval şudur ki, kayıların alpleri Noyan'ın malı olmuştur. Obadaki her kayı ileride Noyan'ın malı olabilir. Bu kadar hainle nasıl yaşayacağız? Dodurga beyleri öfkelerine teslim olmuşlar. Sapla samanı karıştırırlar. Ben de derim ki, kayılar toydaki vazifelerinden el çeksin. Ya da alpleri pusatlarını teslim etsin. Ve Abdurrahman idam edilsin. Bu kayıları emir erimiz yapmak demektir. Onlar bizim emir erimiz bile olamaz. Onlar sürülerimizi gütse yeter. Sen ne dersin beyim?